birthday to you. Happy birthday to you. Hindi ko pwede kumakan yung thank you na ko. Baka wala pa man taog na. Siya yung susunod sa akin. Okay. Kasunod dyan, no? Kasunod dyan. Ayan kita, nakita ni Bobo. Hi mo na lang si... Game na! Game na, start na. Magpapasta ka. Uy, huwag kayo masyado. Hindi ako lang sa Ikaw na, andito ako. Happy birthday. Wala si teacher. Happy to you. Happy birthday. Ay, namatay. Kanta mo na. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po, teacher! Yeah. Yay! Salamat! Oh, very good. Hello. Turo niyo si teacher. Ganyan, Kylie. Ganun, turo mo si... Turo niyo si teacher. Ganyan. Iba yung heart ko. Turo niyo si teacher. Ganyan, turo niyo. Turo yan. Ganyan lang. Turo mo. Ganyan. Yan. Turo mo si teacher. Ay, baby, lapit ka dito. Camera niya. Kylie. Ganun. May sariling version yan. Gutom na ikaw? Pagkantahin niyo si teacher na. Kantaan niyo si teacher. O sige, kantaan niyo. Ayaw po mo. Bubog sa akin light yan. Yan. Hungry na ako. Picturean ko dito. I'll say you yun. Dog, saan dito? Titiblo ka. Masang gabi na kayo yan, ha? Yan, yan. Ang galing mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Kanta mo ko yan, kanta. Dali kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you.